Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong Thailand romantic film Mei Hu kiti hi ana sei kit tau hite. Phat mansah louva chun thusim chu ana pan pei jeng tau hite. A film kipat a chun pasal khat o hin hiti hin ahin sei tai. Leiset chunga hin leng kibahna, equality kiti hi koimachan bol jong abol pon, um jong aum khapoi ana ti e. Chutabang a chun hiche school a jong hin ana um in, agup channa a chun quality neilou, average kiti ho loi chu ana um uve. Angana a chun kinahna hin pan jing ho ahiuvin, alina a chun lekha them ho ana hiuve. Athumna a chun kichep golset langa lunglut ho ahiuvin, anina a chun nungah melhoi ho group chu ana hi kit tauve. Akhatna a chun a school uva house captain ho ahiuvin, amaho hi mi jousen ana dei uve. Hijongle amaho lah a chun pasal khat amin Fem kitipa chu ana um in, amapa hi kichep golset lang le lekha langa ana thip jeh a chun mi jouse hin amapa hi ana dei kit tauvin ahi. Chujouvin Pong kitipa chu ground a atou ahung kimu in, aumdan chu hiche thu ho hi amapa hin ana sei dan ahi. Pong kitipa in asei bena a chun, kei hi koima dang toh kakibang poi, ajeh chu kei hi school a hin koimachan jong ihepoi ana ti tan ahi. Hiche pettah a chun Ming kitinu chu ahung kimu in, Pong a dia a crush nu ahi jeh a chun amapan in akile tengle a crush nu lim chu ajih jin, chujongle school a thilto ho jouse jong chu aban jihdoh jin, amapa hi drawing lang ana thanop jeh a chun, ajih nom pen jong chu a crush nu Ming lim hi ana hitai. Chujouvin drawing ajih ho chu animation in ahung kimu in, ajing nikho a chun Pong jong assignment submit ding a chun kino tah in ahung lhai in, achuti vang a chun ana gai tan ahi. School a Pong ahung lhun a chun assignment kino tah a chun asubmit tan ahile chomkhat jouvin assignment asubmit na notebook chu drawing ajihna joh chu ahi e ti ahin het phat na chun amapa in jong hiche lekha lheh ding a chun ahung kit tai. Ahivang a chun phat ana gai sang tan, alangkhat langa Mei kitinu chun assignment lekha ho ana hopdoh na a, pasalpa lekha jong chu ana mu in, thil kijih ho jouse jong chu Ming kitinu ho loi toh chun ana ve tauve. Drawing ajihna chun Pong hero pa ana hi in, Ming chu heroine nu ana hi e, hiche a chun amani ana kidei chato lhon in, hiche ho Ming in amudoh asimdoh a kona chun alung ahang in, chomkhat jouvin Pong classroom sung chu ahung lut in ahile, Ming alunghan jeh a chun a notebook chu achalpang senan ana nei tai. Achuti phat na chun Pong jong classroom a konin kinchal in ahung lhaidoh in, store room a chun akisel in, ama le ama akihoulim laitah chun aloi khat in phone ahin bol in hiti hin ahin sei tai. Na drawing jih chu school in a viral lha jeng tan, hiche ho bol le asosah chu Mei kitinu ahi tin ana sei tan ahi. Achuti phat na chun Pong in Mei chunga revenge lah ding ana ti tan, chujouva chun Pong jong Mei koma chun ache in, ipi dinga ka lekha chu Ming navetsah ham tin adong tan ahile Mei in jong, na lekha a Ming kiti min ajao jeh a chu amanu chu kavetsah ahi tin ana sei kit tan ahi. Chuin Pong ahung lunghang tan, Mei khut teni chu atuh tan ahile chomkhat jouvin Mei tahsa chunga konin electric light current in Pong chu ahin jop in, bangsen a chun ana kinei tai. Achuti phat na chun Mei jong hilai muna kona chun ajamdoh tan ahile, ajamna a chun a bag a konin Fem kitipa lim khat ahung kile lha in, aumdan chu amanu jong hin midang tabanga Fem kitipa hi ana deichat dan ahi. Pong in akile a chun Mei tahsa chunga kona ipi ti electric light current hung doh ham tin ana lungdong in, chomkhat jouva chun drawing ana jih bangbang chun ajih kit tai. Ajing nikhon Pong in athil jih drawing ho chu xerox abol in ana thethang tan ahile, hiche thu Mei in ahin het phat na chun Pong chu ahin hol pan tan ahi. Mei in Pong ahin holna a chun chomkhat jouvin xerox kibolna a, a drawing dang jih ho jong Pong in xerox ana bol chu Mei in ahin mudoh tai. Chuin Mei jong Pong koma chun ache nan sorry tin asei tan ahile Pong ahung lunghang in, jan hia electric light current neijopsahna chu hin choidoh in tin asei tan ahile, Mei in jong sei ding dang ima ahetapon, Pong chu hilai muna chun ana dalha tai. Hiche pettah chun Mei koma Pong chu akikhin nan akhut teni chu atuh kit tan ahile electric light current chun ahin jop kit tan. Hichun Mei in Pong koma naseidoh nomnom seidoh in, chomkhat joule hiche school hi kadalhah ding ahitai tin ana sei tan ahi. Jana Mei jong in akile a chun anu le apa koma thil umdan ho chu asei tan ahile, phat chesa aneo laiya jong chun hiche electric current hi atahsa chunga hi hitia hi ana um jing dan ahi. Mei hi alungchang a heartbeat ahung gan tengle hiche electric shock hi hung doh ji ahi jeh chun aneo a konin school ijat ham khat pi jong hi ana khel tauve. Ajing nikhon Mei in a school uva akai angah ding le transfer achena dinga chun form khat ana kilah tan, chujouva pamlang ahung doh chun Pong in drawing ajih ho xerox kibol ho chapang ho alahpeh a meiya ahal chu ahin mutai. Hichun Mei jong ache nai in Pong koma chun ipi dinga hitia hi nabol kit hitam tia adoh chun Pong in jong, kei jeh a hiche school nadalhah ding hi kanom theipoi, tin Mei koma chun ana seitan ahi. Hiche pettah chun Pong in mei ahalna a kona chun mei ahung hakah tan ahileh, Mei in jong fire extinguisher ahin choiyin mei ho chu ana chenmit lhon tai. Hiche thilsoh a kona chun Mei a heartbeat ahung gangin akhutna akibu pung alarm jong chu ana hagin lheh jeng tai. Chuin Pong in Mei koma electric bulb ho jong nalhadoh thei em tia adoh chun Mei in jong ahin donbut in ahileh pasalpa jong ana lungdong tai. Ajing nikho in Fem kitipa football akichep laitah chun a football chu hetman lou kah in Mei kitinu koma chun agachu tan ahi. Hichun Fem kitipa jong Mei umna langa chun ahung tan ahileh, Mei jong a heartbeat ahung gang tan, electric shock Fem ajopsah nomlou jeh chun Mei jong hilai muna kona chun ana jam tai. Fem in jong numeinu Mei nung chu ahin juiyin hiti hin ana seitai. Keiho lah a, lhei kitetna group ma nahung jao nom am ati a chun, Mei jong apengin kajao nompoi tin ana seitan. Fem in ahin le donbut in, phaten hung kigel in lang, chujou tengle nin hetsah kit in atin, ball chu akichoi in hilai mun chu ana dalha tan ahi. Alangkhat langa mi nga dingin Pong in neh ding ho agathahpeh tan ahileh, Ming kitinu chu ahung lunghangin neh dinga ahin choipeh ho jouse chu dustbin a chun ana koi tan ahi. Achuti phat na chun Pong jong alung anopmo in Mei koma chun agache in electric light current neijopsah in ati a chun Mei in jong Pong chu ana jopsah tan ahileh apetpet in ana thimil tai. Chomkhat Pong ahung khahdoh jou a chun Mei kitinu inko ho toh chun ana umkhom tauve. Hiche jouva amanin kong asop laitah hon a chun Mei in Pong koma, Fem in amaho team a lhei kitetna a jao dingin eihin teme atin. Ajing nikhon Mei adada in Pong in Fem koma chun ana puiyin ahileh chomkhat jouvin amani jong lhei practice dinga chun playground langa ana kilhondoh lhon tan ahi. Mei in Fem kitipa chu electric shock ana jopsah nomlou jeh chun achaina langa lhei inge atin. Chomkhat jouvin numei dang ho toh chun numeinu Mei jong chu lhei ana kitet kit tauve. Alangkhat langa Pong in Ming kitinu chu ana thimvet in ahileh, Ming ho loi group ma mi ana vat jeh a chun, amaho group ma jao dinga chun, Pong in mi agatem tan, chujongle amaho team a ajaona dinguva chun mi homework jong ana bolpeh tan ahi. School akikhen jouvin Mei jong Pong kithopi dinga chun a in uva agachen ahileh, abanga drawing kijih le kitah hoa kona chun, atamjo Ming kitinu chungchanga kijih ahi e ti chu Mei kitinu chun ahin hetan ahi. Chuin Mei in Pong koma hiche drawing ho hi Ming vetsah in tin ana seitai. Ajing nikhoa kilheiteh nauva chun numeinu Mei le Fem hin ana jou lhonin, ahivangin Mei chu ana kisukha tan, hijeh chun Fem jong numeinu koma chun agache naiyin ahileh, electric shock numeinu in Fem ana jopsah nomlou jeh chun ana jamin, room khat na chun ana tou thim beh tan ahi. Chomkhat jouvin Pong jong hilai muna chun tissue ahin choipeh in ahungin ahileh, Mei jong ana kipah lheh jeh chun Pong chu ana koiyin, Pong jong in akile a chun hiche drawing chu ana jih kit tai. Ajing nikhon numeinu Mei in Pong koma Fem in practice dingin eihin kou kit e atin, chujouva chun Pong in jong numeinu a dinga chun electric glove khat ahitheina chana chun agaholpeh tai. Hiche hoa kona chun Pong in numeinu Mei ahin lungset dan ho chu ama le aman jong ana kihet in ahivangin ana nom thei mong mong pon, thil umdan ho jong chu ana hethem thei tapoi. Hiche jeh a chun, Ming in alunggel ho ahin hetthem theina dinga chun, Pong in a drawing jouse chu abonin ahitheina chanin, Ming kom chu ana lhunsah tan ahileh, chomkhat jouvin Pong koma Ming agache naiyin, kakipah e atin, alunggel ho vang chu reject ana bolin ana noppeh tapoi. Alangkhat langa Fem kitipa le numeinu Mei in running practice abol laitah hon a chun go ahung juin, hichun Fem in numeinu Mei koma, ahithei dinga ahileh hiche kilheitetna competition akichai jou tengle date na iche thei ding ham tin ana dong tan ahi. Hiche thu numeinun ajah chun a heartbeat ahung gang kit in, amani go achet lhon jeh chun numeinun jong ahetman lou kah in atahsa chunga kona electric current ahung doh chun Fem chu ana jop tan ahi. Chuin Mei in thil umdan ho amu a chun hilai muna kona chun ana jamin, chupettah chun Pong jong hilai mun chu ahung lhungin, numeinu ajam amu phat na chun amapan jong numeinu chu ana dal tai. Hiche thilsoh a kona chun numeinu alungnom mo in, room khat a kot akikil dan tan ahileh pasalpa in a drawing chu ana vetsah in ana lhamon tan ahi. Chujouvin pasalpa drawing chu animation in ahung kimu kit in, hiche thil jih hoa kona chun numeinu hi hiti hin ana hilchen tai. Leiset chunga midang toh kibah lou hi asetna aumpoi, ahivangin nang le nang nakitahsan angaiye. Fame hin nangma nalungsetna ahile, aman jong lampi ahin kihol ding hung kit ding ahi. Ajing nikhon Ming in numeinu Mei chu school ning langkhat a ahin puiyin kot ana kil den tan, chomkhat jouvin numei themkhat in Mei chu ana vogo tauve. Hiche pettah chun Phong jong hilai mun a chun ahungin Mei chu ana kithopi tan. Ahivangin Phong jong chu ana man uvin, hiche pettah chun Fame kitipa chu amani huhdoh dinga chun ahungin, chomkhat jouvin Ming kitinu jong hilai mun a chun ahung lhung tan, aumdan chu amanu hin Fame kitipa jong hi ana deichat dan ahi. Hiche jou chun numei dang ho jouse jong chun hilai mun chu ana dalha tauve. Chuin Phong in Fame koma khongaiyin, Mei in nakoma thu seinom anei e atin, Phong chu Ming kom lang jonin ana che tan ahi. Pasalpa Ming kom alhun a chun, nang hi mipha nahi atin, hichun Ming in pasalpa koma, nang hi midang toh nakibang poi, keia kona nakidalsena dinga genthei tah a kabol vang ahin, neihung lhem kit e tin ana seiyin. Alangkhat langa Mei in alunggel, alungset dan ho le adei dan ho chu Fame koma chun aseiyin, chujongle electric shock chungchang ho jong chu aseiyin, hijeh chun akoma kona dal um dinga chun ana seitan. Achuti vanga chun Fame achenain, ima tiponte atin, numeinu Mei koma kadongmanu nahi ding hitam ati a chun, Mei in jong jahcha pumpumin hinge tin ahin donbut tan ahi. Hiche jou chun numeinu Mei jong pasalpa Phong koma chun ahungin, Ming chungchang chu adong tan ahile, Phong in jong, ka drawing chu Ming in adeinan, ahivangin kei hi adeipoi atin, hiche thu ahin sei jouva chun, alhi ahung soh tan ahile, Mei in jong pasalpa Phong chu ana lhem tai. Chuin Phong in numeinu koma, kei ding ima gel tahih in, chusanga chun jinga nakilheitetna dingu joh ho gelkhoh in atin, ajing nikhoa akilheitet ding niuva chun, numeinu kilheitetna ve a chun pasalpa chu ana che tapoi. Alangkhat langa Phong chu lupna chunga akijamin, chomkhat jouvin ahung thoudoh in, touna a chun atouvin, drawing ajih ho chu avein, numeinu Mei lim jong chu ana jih tan ahi. Phong akigelin, Mei bou hin kei chungchang thu abona ahet ahin, kei sanga phajo le hoijo, Fame achana pha ahi atitan. Phat chomkhat pi Phong jong hitia akigel jouva chun, Mei hi hitia hi kamoh lhaso jeng ding ham, ken jong thil khat kabol angaiye atin, kinotah a chun school lam jon dinga chun von ahin kikhel tan ahi. Alangkhat langa akilheitet got uva chun, numeinu Mei in pasalpa te housu aven ahile Phong ana mu tapon, hijeh chun alung anommo in, kilheitetna pat ding ahin tiuva chomkhat jouva chun, Phong jong hilai mun chu ahung lhung tai. Ahung kilheitet uva chun Phong jong Fame toh chun ahung kimoh lheitet in, numeinu kom ahung lhun a chun, thil jouse kahin hechen tai, nang bou kalungset nahi tin ana seitan. Nakilheitet u chu jo jong angaipoi tia pasalpan asei vanga chun Mei in athusei chu la tobang lalou tobangin ana lheitan ahile chomkhat jouvin kilheitetna chu amahon ana jou tauve. Akilheitet jou uva chun numeinu Fame koma chun achen, nadongmanu kahi joulou ding ahitai ati a chun, thil umdan Fame in ana het jeh a chun numeinu Mei koma, electric shock chu kei namu phat le um ahipoi, Phong namu phat le bou um ahi tin ahin seipeh tan ahi. Hiche jou chun numeinu jong Phong koma achen, notebook bou neipeh ding ahile neiolpeh thei hichu me ati jouva chun, amaho jouse jong akituhto uvin, circle ana semkhom tauvin ahi. Amaho jouse adinkhom nauva chun pasalpa Phong in numeinu Mei koma, aumdan chu kei dongmanu hiding nanop hidan ta chu ona tia asei a chun, numeinu heartbeat ahung gangin electric current in mi jouse chu ana jopmin ana lhu tauve. Chuin pasalpa in school a renga din ding chu thil chomin aumtan, khoh kasah tapoi. I ati ahile ka electric dongmanu toh hin kaumkhom thei ding ham tin ana lunggimin thusim jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia Thailand romantic movie drama iseiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share jong ana bol cheh u hite. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, suna nangai ahile sun pha, jana nangai ahile mang pha, abanteng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.